ពេលដែលខ្ញុំធ្វើការខ្លាំងមែនតើនឹងគឺថាពេលខ្ញុំមកដល់ផ្ទះនោះប្រពន្ធខ្ញុំថាខ្ញុំឆ្ងល់ហើយបងអញអត់ហត់ទេបាទម៉ោងថ្ងៃត្រង់ថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងជិះយន្តជិះឡានទៅសៀមរាបដល់សៀមរាបម៉ោង7យប់ហូបអាហារទៅពេលល្ងាចជាមួយនឹងអតិថិជននៅក្នុងម៉ោង12យប់ឡើងឡានក្រុងមកវិញបើដៃភ្លឺឡើងមកដល់នេះជិះម៉ូតូដប់ទៅផ្ទះសម្រាប់មួយម៉ោងងឹបងូតទឹកហើយទៅដល់អอฟฟิศបុគ្គលិកអត់ដឹងថាទៅសៀមរាបហ្នឹងស្មានតែមេនៅពេញឃើញហ្នឹងហើយខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងពីដើមមកដែលខ្ញុំអត់ទាន់មានឡានជិះអត់មានតកង់អីខ្ញុំជិះតែឡានក្រុងខ្ញុំធ្វើដើរធ្វើទីផ្សារខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងហ្នឹងហើយបាទខ្ញុំធ្វើតែអញ្ចឹងហើយការពិតមែនតែនទៅគឺអ្នកគ្រូទៅគិតទៅមកចំណុចមួយទៀតពួកបើយើងនិយាយគេហៅថាអាដែង value មួយរបស់អ្នកដឹកនាំគឺ sacrifice មានន័យការលះបង់ហ្នឹងហើយហើយនៅពេលដែលអ្នកគ្រូលៀនហ៊ានលះបង់បែបហ្នឹងអ្នកទីផ្សាររបស់អ្នកគ្រូមួយណាក៏ធ្វើការខ្លាំងដែរហ្នឹងហើយតែផ្ទុយទៅវិញបើសិនជាអ្នកគ្រូគ្រាន់តែដេញធ្លាក់ពាក់ឡើងស្អាតអង្គុយក្នុងម៉ាស៊ីនទៅចាយចុះឯងអានោះឲ្យមិនទៅអាអញឃើញគេធ្វើអានោះបានណាអូយឲ្យគេលក់បានចុះឯងអាណាគេអ្នកទៅតាក់តងនៅកន្លែងហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយ3ខែក្រោយមកអាពួកហ្នឹងដាក់ពាក្យលាឈប់ទៅអស់ហ្នឹងហើយបាទពីព្រោះគេទៅរកន្លែងណាដែលមេនាំប្រយុទ្ធគេអត់ចង់រនៅកន្លែងណាដែលមេចេះតែបញ្ជាអញ្ចឹងទេណាបាទឃើញទេអញ្ចឹងបាទម្ល៉េះហើយខ្ញុំអាចឆ្លើយបច្ចៈលោកគ្រូថាការពិតអាស្មារតីប្រយុទ្ធរបស់អ្នកដឹកនាំស្មារតីលះបង់របស់អ្នកដឹកនាំគឺវាជាគំរូមួយស័ក្តិសមបំផុតដែលធ្វើឲ្យស្ថាប័ននឹងជោគជ័យហើយបើសិនជាគាត់អត់មានស្មារតីហ្នឹងទេអាស្ថាប័ននឹងជោគជ័យដោយសារមនុស្សក្រុមប្រកបរបស់គាត់ខ្ញុំជឿថាអត់មានទេអត់អាចកើតឡើងបានទេมันអាចកើតឡើងបានហើយសូមឆ្លើយសំណួររបស់អ្នកគ្រូបាទឬថាបងស្រីក៏បានដែរដែលសួរថាទឹមបើកអាជីពសំអាងការមិនអញ្ចឹងទេបាទហើយធម្មតាសំអាងការគឺតែត្រឹមត្រូវហើយយើងមិនអាចជួលបុគ្គលិកដែលគេហៅពេញម៉ោងបានទេណាពីព្រោះមានពេលខ្លះវាមានការងារពេលខ្លះវាអត់មិនអញ្ចឹងទេបាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងបើយើងនិយាយគេហៅថា project base ណាបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលអ្នកគ្រូត្រូវគិតបាទត្រូវធ្វើគឺអ្នកគ្រូត្រូវសិក្សាអំពីអ្វីគេហៅថាវគ្គមួយឬក៏របៀបមួយគេហៅថា project management បាទណាអ្នកគ្រូត្រូវតរៀនអាហ្នឹងឲ្យចេះណារឿង project management កាលណាបើអ្នកគ្រូចេះពាក្យថា project management ហ្នឹងគឺអ្នកគ្រូដឹងថាពេលដែលមាន project មួយគឺយើងចាត់ចែងបានល្អណាបាទយើងចេះពីរបៀបចាត់ចែង project ហ្នឹងមួយថាវាបានយ៉ាងម៉េចហើយការពិតនៅក្នុង project management ហ្នឹងពេលដែលយើងធ្វើគឺរៀងរាល់ធ្វើកិច្ចការឲ្យមួយវាត្រូវមានกระดาษមួយសន្លឹកអូខេអញ្ចឹងបាទហ្នឹងហើយกระดาษមួយសន្លឹកហ្នឹងជាគោលគឺណែដែងគឺយើងមើលធនធានណែដែងគេហៅថា 4M + T បាទណាជាទូទៅណាបាទ 4M + T ហើយអ្នកគ្រូត្រូវតែចេះធ្វើអាហ្នឹង 4M + T មានន័យថាទី1គឺមនុស្សបាទយើងការចាត់ចែងមនុស្សបាទមែនហើយទី2គឺ money បាទគឺថាការគ្រប់គ្រងប្រាក់កាសឬចាត់ចែងលុយកាក់បាទទី3គឺអាដែង material បាទណាគឺសម្ភារៈណា M ទី3គឺ material គឺសម្ភារៈហើយនឹង M ទី4គឺ methodology មានន័យថាដែងរបៀបធ្វើបាទណាបាទរបៀបធ្វើអូខេបាទអញ្ចឹងគឺ man បាទមនុស្ស money គឺទៅលុយបាទហើយ material គឺសម្ភារៈនឹងហើយនឹង methodology គឺរបៀបធ្វើបានកាលណាអ្នកគូរៀននៅក្នុង project management គេនឹងប្រកាសជាឲ្យយើងចេះប្រើធនធាន4ហ្នឹងហើយបូកធីពាក្យថាបូកធីគឺថាមើលពេលវេលាបាទហើយពេលវេលាក៏ពិតអ្នកគ្រូធ្វើអាហ្នឹងគឺប្រកាសជាឆ្លាតហើយខ្ញុំជឿថាអញ្ចឹងព្រោះយើងដឹងថាខែណាវាខែកាខែណាវាខែដេញប៉ុនភុំខែណាខែប៉ុនកឋិនបាទណាអូខេហ្នឹងហើយបាទហើយខែណាដែលមានគេហៅថាប៉ុនផ្កាសាមគ្គីយាយច្រើនអាហ្នឹងគឺយើងអាចរៀបចំទៅតាមហ្នឹងពីព្រោះសម្រាប់តែយើងថាងយើងអដែងអាជីពជាអ្នកគេហៅដែលភ្នួងការបាទឬក៏តែងការក៏ពិតទៅមែនតែនអាជីពហ្នឹងគឺជាអាជីពមួយដែលល្អហើយវិស័យសេវាកម្មជាវិស័យដែលធំជាងគេបំផុតក្នុងពិភពលោកហ្នឹងបាទអញ្ចឹងអ្នកគ្រូរៀន project management ហ្នឹងអ្នកគ្រូនឹងចេះច្រើនបាទខ្ញុំជឿថានឹងចេះច្រើនខ្ញុំឲ្យយោបល់ប៉ុណ្ណឹងសិនណោះបាទអូខេអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំទៅគ្រប់គ្រងទូទៅបន្តិចប្រហែល 4:26 នាទីហើយខ្ញុំទៅគ្រប់គ្រងទូទៅដែងគ្រប់គ្រងទូទៅក៏ប៉ិតគោលមាន4ណានេះហើយស្ថាប័នណាក៏ធ្វើអញ្ចឹងដែរគ្រាន់តែបើចង់និយាយថាបើត្រូវធ្វើដូចគ្នាគ្រាន់តែមានអ្នកធ្វើអ្នកមិនធ្វើហ្នឹងហើយ
hay nẹt đại mình phứ cứ bà ra chi hay nẹt đại phứ cứ chuột chi nưng hay sát tha ban na cả đôi oi từ sát tha ban nưng bà ra chi lục cụ này cụ ai từ xưa đâu cứ bà cót chia cót admin là đánh cường sang cướp cường nưng thì admin management thì bởi sân chỉ còn miền management cho bà lo miền này tham miền buồn thì mũi cứ miền planning bà miền điệp trong phèn cá nưng này miền planning tí pí cứ còn miền organizing bà kí cứ ca chặt cháy hay nâng tí bấy cứ là còn miền leading bà cứ ca đặng nhóm hay nâng tí bốn cứ control nâng chân ấy sở tha ban ná bậc lăng bốn nâng hơi mình đang thật sở tha ban nâng việt đâu đua lộ lộn đòi đồ biệp nà thì nâng này hay dân cất mà xong bay tờ Lehman Brother đại chỉ tình yêu kia khnát bị phục lộ hay đua lộ lộn cứ còn bắt ở tí bốn mà quạt bà cái planning, quạt bà cái organizing, quạt bà cái leading, bằng tay quạt on control. Bạn chẳng thấu ai về miền cái hào tha à ca kinh bằng lòng mà ca bằng phong tù lệch nó không sợ tha bắn nâng. Vì thưa ai sợ tha bắn nâng đua rồi lông đói bắt ca chưa tục chật. Nâng người bị ở tệ thị chuẩn rồi bọc luôn, hay kia xâm rốc đọ lùi đọ cả tức cứ tha thưa ai tình yêu kia nâng ọ lùi mùi đồng bích hay có bà chôm cho mùi nâng ca khay tuần phim phim hay nẹ đặng nòm nâng chọp khúc chọp cho bạn ọ chả nẹ đừng. Cánh ca tổ tuôn khó trấu thốn đó nè bà ta cầm hốn này dụ cầm hốn nó phêl là cầm hốn khát lôi hay đô là lúng mẹn rùi khuôn đấy nè chọp cục tiết nè mình chẳng nè bà nè vô bái chanh chân áo ở đấy đi công đà tổ thư ấy một pin cho bà chanh chân áo rùi khuôn cầm hốn khát ở lối ở rùi khuôn tiết nè ở bán đấy nè khát ở lối ở rùi khuôn đấy chập bình năng tiết bởi thân thì kì thao chiều đâu khơi thà đánh ca tổng rạch chật nâng bông pin cho bà nà muối ở bàn này chúng dân mơ cứ thà cồn sang cả cục cồn tu tấu cứ thà miền buồn rồi miền phơ phèn cả mà chế tu tấu cả na bịa thà phơ phèn cả dân hào thà strategic plan và phèn cả cho tôi sa ok và bây giờ na dân này dây phèn cả cho tôi sa dân chết tại này dây tam khnề bên này cấp bịa thà cho tôi sa miền này thà mình bịa thà cho tôi sa bờ prai ở clay thà rộp bíp đại phơ ở chỗ này ok và bờ phơ tôi tránh ở hào thà cho tôi sa đi tôi tại vô tôi thưa tôi chết bạn hào tại vô tôi sa chẳng cứ ca thưa plan ca để pha dần mấy anh đang vô tôi thưa tức cứ chết anh đang hào thật strategic plan ok nâng này và chết anh đang cứ thay chết cho anh và chết cho anh riêng dân ưu thì họ thay bớt tẹt tôn cho mũi đừng con top chết lơ rồi mò phum và tẹt tôn mỗi khang tìm xá cứ lộ đặt chiên kế mà và tẹt tôn cho mũi đừng ca bẩn đọc bẩn đá cứ miên đi sờ lá nó lộc bay chiên kế mà đôi là cụ rất tha tha ngày khởi dương trăng miền chung mùa thay vì chia than áp vật hạ gần Campuchia vẫn vẫn cứ tha lư tất cả lại vẫn cứ tha dân vậy tha một nút chân bị nắng máu prà tất cứ ăn miền cả lại tư đi bà cai máu bà cầm đất chân này bà đất khăn bà riệp trong phen ca cho tôi sát khăn và nắng hao thật strategic plan hay thom mà đá strategic plan về anh miền tru tru thom mà đá dân trăng miền ở đây nhờ cùi bầm non để dẹp bên clay mà chung về chân đấu bà và rồi hỏi bạn dân chấp đã mà điệp trong cho tôi sát thật á clay thưa mấy chén này à mà chung thưa mấy chén này à ven thưa mấy chén này mà rồi cả dân tháng à clay thưa mấy tờ đó là mà chung thưa mấy tờ đó là ven thưa mấy tờ đó hỏi bạn cầu mới dân kết thắng thưa việt đâu rồi biệt nà và vì miền à rồi biệt thưa bảo việt tiệt ok và chẳng bạn tha thom mà đá cái miền cho tôi sát miền vị thị sa ok và cho tôi sát cứ miền này tha cái hậu tha chỉ cô ca thông thông để tôi thử vị thi sắc cứ lùm ít ai cho tôi ra mùi mùi nó thôi ở bà con ta bên để thử tới cứ bị admin cả lại ná để thoát lùi hãy vì ai tao đo là đành cô đau nâng bàn màu tệ tôn chủ mùi nâng rương ca riêng trong chặt cháy ca riêng trong chặt cháy đôi khi mà chơi nâng để cru mình mà đón mà nơi bê đầy dương mà riêng trong chặt cháy cứ đôi khi nè bê đầy dương rương nì dây bì rương organizing cứ trâu tại pra thun thiên pram mình nâng oi miên phật hiệp mà tí mũi cứ che prao mà nu và che prao mà nu nâng này và tí pí che prao là bò hay cái miền bịa cái sao sao như vậy nè và prao là bò hỏi ở phải giói prao mà nu hỏi ở tham tập hiệp ok chẳng cứ che prao mà nu mà trâu che prao mà nu hỏi cá bớt à phiệp bớt một số phong cá prao mà nu này cứ tầm khăn khăng mình tên bộ mình nuốt nếp dân prau trâu ao phal ắt đăng tham phẩm an đong này cao đồng bằng tục thì mình ai kẹn ở nia bàn thì nơi pe dân prau dân che prau mình nuốt mà ao phal mẹ hẹ mía vậy thay chân bảo bạn ao phal mẹ hẹ mía và bờ là bó dân prau trâu còn là bị ao phal khóc bị dân prau mình trâu nâng tịnh tôi thì dân ô thì họ thay pe đại dân
là bỏ muối cứ thay dân trâu tới ai phải lật bàn đọc phơi mình trâu ai ban bỏ muối bấm bơm tại bơm mà nuốt hết thì bây giờ khóc được trâu nó cứ khóc như ngay mình đấy bà khóc như ngay mình đấy prà trâu cầm hôn chụp nhanh phục tất phục đầy bà hay bà thân giờ prà khóc nó cứ thay lung mà nâng lung mà dân ca prà mà nuốt thầm thầm khán hay bà toa máu cứ thay dân che chặt chay nhờ lui cá bà hay nâng chặt chay xong rồi đấy bà hay còi máu cứ tha vì thi sa nó không cả thứ nâng ở vây đây sầm khăn trên kia bầm phốt hơi mưa mình khơi cái miên tổ máu cứ pel về lìa và cứ pel về lìa ở ca chặt chay pel về lìa dân chơi hứng tha pel về lìa chỉ miên prạ nè chỉ nâng này bậc nhóm nhóm ban prạ bậc lực nhóm tha pel về lìa mình men chỉ miên prạ thì cả bất pel về lìa chỉ ở dụ chỉ vật để mà đòn thì nâng này và nè pel về lìa cứ chỉ ở dụ chỉ vật để mà đòn thì nâng này hay group group ở vây nó không lục nấy cứ trâu quá đòi pel về lìa từ ngõ nè chỉ nó bên đây cái xu dân thái lợi dụng của man dân sai thắng khi ông mà dụ sai sập pram mà đôi khi ông thắng sai phần muôi mà anh nó cứ bên đây thao quá đói à đây chùm luôn cho năm ban cướp sai sập phần muôi cho năm cứ quá đói thao pel bể lìa chân pel bể lìa sầm khăn trong sông sầm khai khay khay phần thắng hai tàu ti bấy mà tẹt tôn chùm muôi đang ngưỡng đắc nòm và lục ru rạch thá cứ còn sao chiều hiệp chỉ nhẹ đắc nòm và cặp bất nó không mang này chứ mấn bậc cấp pi khôn ông bổn vật bính một tâm chân năm một quan bổn bổn nội cao sấp management tầm khăn chiêng leadership vậy và kế ấp này dây leadership đây tại cao chân năm cao sấp máu à lâu leadership tầm khăn chiêng management khi ông nâng chìm liệp clay đã hết ấy ban chìm môn nắng ở đây môn chân năm cao sấp management tầm khăn chiêng hay khỏi chân năm cao sấp tới chỉ leadership tầm khăn chiêng đòi xa tại môn cho năm cao sấp cứ à vậy dân bắt đầu từ lương system mà ô nè na cái miền system lọ dân cứ thọ to xây system qua công hôn này miền system cả lại này miền system cả lại nó miền system mà à lâu dân chọn đăng dân đa cục sở tha ban đi cái đây ở cái ở dây system thế thế lâu nè bà bờ môn cho năm cao sấp như hả bà na à công hôn ở system mà à công hôn này miền system à lâu à bịa system cái lên vậy vậy nhỉ à lâu cái phần đầu lừa cả lừa là phiệp chỉ nẹt đặng nòng mình nhỉ rồi đấy mà nút này là o mà nút này là chip miền bị chia chỉ vẹt cái và quạt năng là bảy nhỉ và càng nghe quạt chật nạp mong ô quạt bạc cài cái nhỉ chẳng cứ cái phần đầu từ lừa chân mình mà cái lên phần đầu từ lừa system này hay đấy bạn thân lên phần đầu system mình bên đây là quạt system cháu này miền này thà system nâng cái ai tinh lụa ban group cái này nhà lâu system ở mà thà lấy dân trong miền phổ phan group còn quân nó phép dân vô ISO phổ buôn phan mui phổ đọc ram đó anh quality management system ok mình chẳng hay bản thân gì dân vô ở đây nhà đây ISO phổ phan mui anh nâng environmental system ok nhé nâng này hay dân vô xây ở đây nhà HACCP dân đó phổ phan group còn ở đây sọc cái phép và chấm đây là ha tập bắt phép chấm đây là ha chẳng ưu thì họ nâng system tại bên đó leadership của anh ấy thì vẫn tinh lụa bạn mình chẳng sự tha ban mùi tiết mà ai tôi tinh xong rồi bắt đầu sự tha ban năng đây nhờ từ cục công bán đó của leadership về mình về system về ai vô tôi prao bán kì bà ta bên đâu cả lại nhá bên đâu cả lại nâng mà chẳng cứ tha ca ở đây leadership nó cứ thầm thầm khăn khăn mình đền và leadership thầm khăn khăn mình đền thấy à với đây chia cần lưu thầm khăn thầm đẹp leader anh ấy nhom để dây được luôn này đấy mà khi mà rô khơi chắc người ta miền bảy mà leader mà nuôi mà nè trong khai tôi chỉ leader muốn được bốn co sang ở vây mua nhà ban chỉ sinh đại sinh mà ở miền achievement ấy ở miền result Obama thà bớt xin là thôi chỉ là guru nè guru cứ thà trâu tới ở cái hậu thà teacher of the year ủ thì họ mà miền này thà nè guru sinh năm 100 sinh năm chẳng mà nè tổ ban rồng vun này chẳng tới mà cái bà cô na màu ở đây bà cô đồng quan chun này chẳng ưu thế họ chẳng bà teacher of the year bà là bay chẳng ấy chẳng đắng gì mới xa mới này cụ còn là job teacher of the year ông mà thay job bay năm job kia sẽ ta coi mới này cụ chọn tập ba tập la riên còn là phiên tập ba tập la riên cứ tha dương cứ tham mà nét có chọn vô côn tập đạ cái này nằng máu thấu cá bớt cũ lọ thế nhé mình chẳng để xa sna đây nữa việc ban tru trai plau ở dương ban tập căn là cái này mùi tiền đó là dân bàn tất cả cái lãi mối tiết cứ dân trâu miên ở đây phân hợp cầm đất tí bì và sinh vinh và rồi có sinh vinh mình thấu ta kết đường chênh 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 và trâu ta kết đường chênh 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 và cứ thả thơ mách ở chênh
បាទមានន័យថា the leader find the way to win ធ្វើម៉េចរកវិធីឲ្យឈ្នះយីនឹងពួកបើកាលណាតែយើងដេញគិតរកអាចំណុចឈ្នះមិនឃើញយើងមិនអាចធ្វើឲ្យស្ថាប័នយើងបានរីកចម្រើននេះគេអានេះគឺជាចំណុចទី2របស់ដេញ leader គេហើយចំណុចទី3ក៏ប៉ុនបងធីរ៉ាគាត់បានលើកឡើងដែររឿងចក្ខុវិស័យនេះហ្នឹងណាចក្ខុវិស័យសំណួរដែលយើងសួរថាការពិតចក្ខុវិស័យកើតមុនឬក៏មនុស្សនឹងកើតមុនចក្ខុវិស័យគេបាទការពិតយើងត្រូវគិតថាពេលដែលយើងសមត្ថភាពទៀបចក្ខុវិស័យយើងក៏ទៀបពេលយើងសមត្ថភាពខ្ពស់ចក្ខុវិស័យយើងក៏ឆ្ងាយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកសាងខ្លួនឯងមុនធ្វើឲ្យឈ្នះមុនហើយយើងមើលមនុស្សដែលមានសមត្ថភាពរីកចម្រើនហើយនឹងអាចធ្វើអីបានសម្រេចដូចថាការមើលឃើញរបស់គេហ្នឹងគឺឆ្ងាយដោយអ្នកធម្មតាគឺមើលទៅមិនដល់ហ្មងប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងមិនមានស្នាដៃអីមិនមានជោគជ័យអីយើងអត់មានចក្ខុវិស័យមើលឃើញឆ្ងាយបានប្រហែលទេគេណាបាទនៅតែមើលបានចិត្តអញ្ចឹងអញ្ចឹងអានេះខ្ញុំបញ្ជាក់ពីរឿង3ចំណុចនៃភាពជាអ្នកដឹកនាំប៉ុន្តែការពិតមានច្រើនបាទបើលោកគ្រូរដ្ឋថាស្រាវជ្រាវមកខ្ញុំជឿថាគុណភាពនៃភាពជាអ្នកដឹកនាំមានប្រហែលជាជាង50នេះបាទហើយគុណភាពធំធំមាន7តែខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំនិយាយតែ3ចំណុចនឹងចោះទី4មកចុងក្រោយគឺតកតងរឿងអាដែង control បាទណាបាទរឿងការតែងត្រួតពិនិត្យបាទការត្រួតពិនិត្យគ្រប់ស្ថាប័នទាំងអស់ត្រូវតែមានការត្រួតពិនិត្យណាឧទាហរណ៍ថាពេលដែលខ្ញុំដើរចូលមកបាទលោកគ្រូនាយនយោបាយរងបានប្រាប់ថាធនាគារនេះអាដែងអាគារនេះបានហ្វាន់ពី ADB មកហើយទំសងបាន2ឆ្នាំហើយឥឡូវស្រាប់តែជ្រាបទឹកមិនចឹងអាហ្នឹងការពិតយើងត្រូវគិតថាវាមានប្លង់បាទមានប្លង់សាងសង់គេបាទអញ្ចឹងហើយក្រុមអង្គធនាគារក្រុមជាងអាចធ្វើឲ្យអាគារហ្នឹងកើតឡើងបានអាហ្នឹងគឺថាចាត់ចែងបាទហើយមានអ្នកគ្រប់គ្រងកុងស៊ុលតង់អីដែលធ្វើឲ្យគីនឹងបានសង់បានសម្រេចប៉ុន្តែវាអាចមានការផ្លាត់ឈ្នៀតលើការ control នេះបាទគឺការគ្រប់គ្រងអញ្ចឹងគឺការគ្រប់គ្រងក៏ពិតត្រូវមានគ្រប់កន្លែងទាំងអស់នេះបាទប៉ុន្តែអ្វីដែលគ្រប់គ្រងសំខាន់ជាងគេបំផុតគឺ self control នេះនឹងគឺការបាទការត្រួតពិនិត្យខ្លួនឯងអូខេបាទនឹងមនុស្សយើងដើម្បីឲ្យដែនការត្រួតពិនិត្យរបស់យើងបានដែនប្រសិទ្ធភាពបំផុតគឺអបំពាក់ប្រព័ន្ធគេហៅ self control គេហើយការប៉ះថា self control នេះពិបាកមែនទែនយើងឧទាហរណ៍ថាឥឡូវ control time to sleep ណាបាទគ្រប់គ្រងពេលវេលាចូលគេងគ្រាន់តែគ្រប់គ្រងពេលវេលាចូលគេងនោះមនុស្សជាច្រើនគ្រប់គ្រងអត់បានទេហ្នឹងបាទ control time to get up ណាបាទគ្រប់គ្រងពេលវេលាក្រោកពីសម្រានអ្នកខ្លះគ្រប់គ្រងអត់បានទេណាបាទគ្រប់គ្រងអត់បានទេមិនមែនថាអ្នកខ្លះភ័យច្រើនគឺគ្រប់គ្រងអត់បានទេហ្នឹងឯងបាទធ្លាក់ខ្លួនឈឺបានចាប់ផ្ដើមខំប្រឹងថាអូអញអត់ទេទៅងើបពីព្រលឹមហាត់ប្រាណហើយប៉ុន្តែមុនឈឺហ្នឹងគឺឲ្យងើបអត់រួចទេឆ្ងាញ់ណាឃើញទេបាទអាហ្នឹងវាអត់ control អញ្ចឹងអារឿង control មានច្រើនគ្រប់ស្ថានភាពទាំងអស់ត្រូវតែមាន control អូខេហើយសំបីតែការនិយាយក៏ត្រូវតែមាន control ឮខ្លាំងពេកស្ដាប់អត់ប្រោះនិយាយតិចពេកអាចល្ងុយស្ដាប់អត់បានអញ្ចឹងតើមានខ្លាំងមានខ្សោយមានយឺតមានលឿនអាហ្នឹងក៏រឿង control បាទអញ្ចឹងគឺការពិត control គ្រប់ស្ថានភាពទាំងអស់សុទ្ធតែមាន control បាទខ្ញុំសូមសង្ខេបបញ្ចប់ប៉ុណ្្នឹងអរគុណបាទបាទយើងឃើញថាសកម្មភាពមួយដើម្បីយើងក្លាយទៅជាសក្តិជនមួយដ៏ពិតប្រាកដតាមរយៈលោកធារាគឺគាត់បង្ហាញពីរឿងមានសមត្ថភាពមានសុខភាពមានសមត្ថភាពនិងមានគុណធម៌ហើយខ្ញុំជឿថាដើម្បីមានទាំង3នេះក៏មិនមែនជារឿងសាមញ្ញពេកដែរធ្វើម៉េចដើម្បីយើងមានសុខភាពធ្វើម៉េចដើម្បីយើងមានសមត្ថភាពហើយក៏ដូចជាធ្វើម៉េចដើម្បីយើងមានគុណធម៌ហើយអ្នកដែលកំពូលមនុស្សដែលល្បីល្បាញពីរឿងគុណធម៌គឺឡៅជឺគឺពពុតអីនេះគឺសិតតែជាកំពូលមនុស្សទៅក្នុងរឿងគេហៅថាគុណធម៌ហ្នឹងឯងអ្វីដែលជាគុណអ្វីដែលជាទោសអ្វីដែលជាល្អអ្វីដែលជាអាក្រក់អ្វីដែលហៅថាបាបអ្វីដែលហៅថាបុណ្យអ្វីដែលធ្វើអំពើល្អទៅវានឹងបង្កើតល្អគឺសិតតែជារឿងគុណធម៌ហើយយើងជឿថាយើងមានប្រពុតដែលជាគោលហើយលោកសុធារាក៏គាត់តែងទៅយកគំរូនៃការដឹកនាំបែបប្រពុតនឹងសម្រាប់បំពាក់លើខ្លួនរបស់គាត់ដែរហើយយើងមានហើយវិរៈបដោះសម្រាប់យើងរៀនសូត្រតាមគឺប្រពុតនឹងតែម្ដងឬក៏ជីវរមន្តទី7ប៉ុន្តែជីវរមន្តទី7ខ្វះឯកសារចាញ់ប្រពុតទេគឺប្រពុតមានឯកសារសម្បូរបែបជាងដែលយើងអាចរៀនសូត្របានហើយមួយទៀតដែរចំពោះលោកសំសម្បត្តិគឺលោកបានចែករំលែកពីរឿងដើម្បីយើងខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំ
nước non ở chi vừa cắm cứ dân từ bị chôm một cọ bán cơ thời tại chay rồi cọ đặt nom chả sai từ lưu đường làm nên này tham ca bằng cao tổ tập hỏi ca thua tì xá ca cục công thôn thiên mà nốt ca cục công thôn thiên là anh mà thốt có đôi chữ ca cục công tu tự lần này dân khơi tham ba nhà hàng đằng ca đặt nom ca thua chi vừa cắm tăng bị dân tiêm riệp chom luôn thưa mấy đồng mấy khai chia sẻ cơn tại dân thưa mấy đồng mấy dân chấp đam chi vừa cam bỏ dướng là hội đó ca đặt nom mà chi vừa cam bỏ dướng nâng ca cho đó chỉ vật bỏ dướng thôi chia sẻ cơn cứ sân thật đó thì bệnh cho học hỏi anh em sân khâm tha lục lưu nè lưu tầng đại miền bọt tầm miền nơi tin đi vai chi mình thưa ơi việc môn bỏ dướng mình thưa ơi thân đặt nom bỏ dướng để bàn com tru vì bố một nút để con trôi dương nâng cứ mình nghỉ tìm lâu lâu kêu đi bánh tay dương mình cua ai một nút để con trôi dương rồi có chưa tục chật dương còn khó nụ tì ta dương chọn ai sống cung một nút chết nâng miền phía phô phong cả lãng tiếp bà sống cung một nút chết miền phía phô phong cả lãng cứ lúc ta tại sống cung một nút chết nâng miền ca chưa nâng ca con trôi khả niệm đôi câu để bàn ca ớt máu dương đó ca con trôi hãy biết sao bỏ phụ con đằng tư dạng mách cứ ở phụng bản anh tập đọc ca chưa tục chất ai còn bỏ đó sẽ cái đây chưa tục chất đằng đọc ca con trố sân thả bắt mà nụ chết đi tay mà đó hả vậy đại phụ dương đại trưởng thạ đặc nôm chỉ xây lô của phố ở nâng cơ đôi chỉ ai đòm đi dụ đại bàn con trố màu ní cứ mình đi ta chỉ xma đây nì ca con trố bắn tác con trố bỏ sân nhờ con chưa tha tôi bây giờ bằng riêng dạng mấy đứa có thôi dạng mấy có miền ban phó phải chỉ có đọ chùm nửa năng tránh cứ con trốt có bạch tù vinh chẳng vì tìm tiết tha có bàn chưa hỏi bạch con bàn con trô hỏi và nó vậy để thử là tập hòa chạy sẽ đánh là mấy khai chuyện này đặt nóm đôi lục xong rồi bạn dạy ta tìm mũi cứ thử tế thua ở miền ở chư mên ca lăng ấy thì bây giờ chi dương kích là mấy thua mấy là mấy chỗ chí ấy nâng tìm bây thử miền ở tu sân ạ vì say ở tuần lùm tử lý được có dương miên ở hai chỗ ta được có số bân của phu tự dương ai bằng cao nào vậy để của bạn bởi sân dự dương miên đại đây số bân phóng về để dân chúc dân mình dị thả ớt chọn vì thay này chắc bởi sân dự nhóm dự đây số bân mộng nhóm chọn khơi mềm tên này ca chay đồng lệ muối đại miên bởi giỏi thông chương bởi giỏi đo nị sật mềm thay chấm mà nói đồng lấy lên nị sật thì bánh tên nị sật nó co sang phai chìa thở đọc cho nam mấy tiệp bạn con miền ở tỉnh phố thông tư xung cùng bạn thấy chúng tôi lục rưu nè rưu cứ cầm bông tại miền ở tỉnh phố lại chẳng mình đi ta phố phía phó tranh phết mỏng xa mẹp cho ở tỉnh phố thông xung cung chứ vì sao xung cung cầm chứa nếu ở miền đây thở rung chăm đọc cho nam tiệm chẳng miền ai phải phụ tỉ cứ thở lục rưu nè rưu tầng ọc nên thở không chụp mùi khi nó chập đau mỏng dương thu lết nà ta hỏi mình đi ta bởi dương khăn ông à diễn với dương ai priếp thiếp đây cho mùi nâng lá ư được có phu mía tế để tập đá ấm nâng bởi dương khăn ông chầm nằm tập đó cứ dương nó chẳng ai vì cái khăn mềm tên hãy cho bởi xin dương priếp thiếp tao bị phục lộc quỳnh cứ dương nó chẳng ai khăn mềm tên nó khăn ông chầm nằm bởi tế mở đổi cao sấp ư được có mở đổi chất sấp ấm buồn nút dương bởi hai chứ sất tà lơ mở đổi bởi dương mơ tao khăn ông phân hay xảy vào cam mù xa cam nâng cả sự cam bởi dương cứ sất tà lơ mở đổi cho nam tới dương bằng hai nơi tin đi cứ mình đi tha sất tà lơ mở đổi tu lệch bỏ dường nó bị sai tặng bày nặng ok lấy lực rưu nè rưu miên ấy đài last speech ấy sống đấy trong cõi miên ấy đài cất tha sơ mẹ biết không muốn tặng pi chăm bạch tế vì vô có mọi thật ta tranh tới hết nhà văn miên hai mươi vinh thì phần việc không muốn chọn gì phần xua nè khang khăn ông nè lúc nãy phần nắng miên sừng không thế em miên sừng không thay cho nam khỏi cua điệp chom bê tịch ca chua thôn thiên ấy xả cơn rồi viếng khẳng non nâng khẳng cao to điệp thế đâu có cua tham mẩn cua miên thế chẩn nái pê pi ngay đi nó về tận niên nó là cái nhom mau nó vô mục là cú phô phong vô mục ai đâm vô nó chơi vào khom phong vì hạ bây đôi chữ ớt miên hạt vượt hạt hạt sao nó cứ slap liêm này mà nó sẽ ai bắt ấy gọi bán bắn đây ta bắt bé đó cứ ngọp anh ai ngọp khô có bán nơi rồi tật tật ai bị ca ngọp ở đây chứ nơi rồi tật tật bắn đây bữa thằng ngọp bé đó cứ ngọp hay hay mà nó chết đi tiếp bảo ăn bên bé đó thì anh ta ăn chất mà mát nó cứ ngọp mà cái bẩm lịch cho muôn nâng chào là ăn bên sạch đây sạch lạnh nó còn ngọp đây nơi đây chúng trăng thua mà nó sập tầng rốt được còn mà nó hồ đồ
Tại thời bà cát mà nụ rô văn tổ nế. Nhưng bà xanh chơi bà cát nụ rô văn tổ thời tầm miên bạch đông. Rồi có thời tầm miên sức đầy sản lãnh. Rồi có thời tầm miên ở ca. Ok. Ok, nhóm kết tham. Dây mách còn một ớt, bà nụ dụng ớt về lý. Hay đầm bây chui ở việc của mình bỏ dương bàn sống lạnh. Sống vân để còn bàn đi phóng. Bây lúc xong sống bắt ấy. Nhưng kết mớ nạ riêng ấy. Bà thom sạc xa bàn sinh nhà bạc phí. Và lâu màu chay đầm lê cho mùi lô cừu nạ cừu. Mớ tận áp hiếp đây nè. Vẫn thế, ní mần mến bằng hai tham. Ở lô cừu nạ cừu on chương có tì. Cót cầm phương tại sao mình dạy thật nhóm phần năng thừa bàn phần năng cho mồm lục cừu nè cừu. Vì mất lục nhóm ở tầng miên nè chui vấp chậm ai phương bàn phần năng cho lấy bậc sân cho nhóm bảo chui lục cừu nè cừu hay. Lục cừu nè cừu thật thừa bàn phần năng. Vậy đôi khi nhóm có đôi khi nè đạc cho miên sự đầy bật thân năng nhóm chưa lơ chùm nửa tham lục cừu nè cừu cứ sất tay trên mà nụ đỏ chà. Mà nụ lơ lục đi bà cao mà ọ chà nè. Nó chưa gì xe mồm tà lục cừu nè cừu dạ cừu thì. Nếu mà ta được nhóm, nhóm dạy đại trắng. Chúng chọn phương chư lục rưu nạ đặc nộm. Chứ chúng bán sacrifice đôi bóng sầm bạch để mình vào xa mình chân. Cứ chúng bán sacrifice tặng ọ. Vì muốn chúng có chỉ thân đặc nộm mà nạ đặc nông sổ coi cho lại mê con cầm chí. Nhóm có đi dàn chụp. Và ta báo chúng có nơi thôi ca nơi cử xuống. Mình đi ta cử xuống áo bọt chôn bót. Chúng có sắp chất đi dàn chụp. Chúng khách nhóm miên lấy xe mối để thua cái ca nghiên nông bẩn chốc chí. Đó xa miên lấy. Miền miền hạt ấy đại nó vào trong tham mình chụp gì. Trong miền business đôi chìa ôn đại ban tên là gì. Không khôn business nóng thảo vì ở các thông nào để cho mai thơ bán bằng nhóm bọc với trò tiệm. Trong khai tạc trong miền lấy ấy mỗi đại nhóm thơ ứng đặc nó mình chụp gì. Học cho bán ói đầm lấy được bố chương ấy tặng. Ồ, bọn sự thiết ra có nó nhóm thơ bố bố và các phạm si khang chụp bọn nó thầm bếp nâng nôm xong bệ chụp bọn màu thông hoa. Nhóm thật là ố mình là ố. Bọn nhóm mặt chưa được. Như đây xin mọi. Hồi cót nóm chấm thơ phịch nịch. Hả lời thơ đó chẳng cót chui vì khỏi. Khói là ố mình thầm là ố. Bà anh thơ thì em chui vinh bà anh. Bọn nhóm mặt thơ. Đối khi này chẳng buôn nè cừu lục cừu nít tì nít bảo rô khói thách chùm nè. Đăng đưa có chùm nến xạ cơn nông ca bẩn đốc bà đam bẩn đu. Nâng ố cha đôi. Ở khi chăm ủa muốn đẹp luôn thì tên đi lưu thao sát tầm miên ở cá tơ điên đo ẩn đi tơ ấy cái oi là hao đâu mà có oi tơ điên khiếm ót tên à lịch đất ship nick bởi vậy chấm cho anh miên bán tơ điên bị ha vớt được copy cái lại na tê bạn ta khiếm mới điên bị ở vậy đấy khiếm bán khơi chạy sai nó không sủng cung tha mình cua tóc na oi mình nu đại cao mọi cái hai tha thọ nó khóc tê miệt đá thở miên biết na khóc niên nuôi tê ở khiếm bán mơ khơi tham mình nu chết đi cứ miên đầm lại khang mền tên. Bọn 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 cao cứ ôn chiếng bọn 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 cao tìm. Vì vô bọn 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 cao mình là chùm nguồn mà nhẹ nâng. Vâng đại bọn bọn đại dương mình bọn cao mau đòi bọn bọn đại dương nữa. Hồi bay chỉ dương nông như bọn cao đến trong bàn mán của bạn này. Hồi mình lúc đại dương ai đồng lại chất sinh khăn bền tên cứ nạn được tìm. Vì sắp đây bọn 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 dương kẹt ai vô nạn được chất khăn đưa cả bọn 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 cao tìm. Đặc là bọn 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 đưa gửi nắm vì ạ. Cái hai mình lúc sẽ thô mình lúc chiếc thường khô khư cao lăng vì có phỏ khăn bền tên. Ông mà thật đôi dương ở bông bà đáy bà cao côn hóa dương dương mà côn phơ bà buôn thôi nó cứ bị ọt ai chân. Chắc bạn kia ôi miên bằng đá xa thòm chết mối mà nói vô ảnh nẹ chất sát tỉ. Vì bố chất sát lên cho mối cái này nấu cho mối cái này. Rọp an cái này được ấy nó cao lăng cho bà xuân dì dương bà bất ảnh nâng việc cao lăng mệnh. Chắc đại sao ca khơi nhả nâng bạn chăm hô khơi thật đầm lấy nịp hiếp đắc nôm cứ thua ôi mà nụ different. Lúc sau dập bạn ngay này different có đôi xa hữu đắc nôm bỏ còn. Lúc thiê ra different có đôi xa hiếp đắc nôm bỏ còn. Hay mình bất tế tặng lại lơ lơ này không nên dạng mấy cửa thay từ lơ nẹ đực nộm. Cảm bị chia đòi xa chi vò màn tìm phớt. Hồi lô lực đi bí lệ tha ở xâm đại sinh nội chân từ. Nơi Việt Nam đòi xa Hồ Chí Minh. Nơi ở Mà Lê đòi xa Mà Thiê Mà Mết. Nơi Thái đòi xa Sạch Thái. Nơi ở Sang Ngập Bố đòi xa Lý Khoan Dũ. Nơi đòi xa Tiết bởi xuân dân đà Mà Rích cứ đòi xa miền Pi Bay nè. Từ Washington đòi xa Benjamin Franklin hay nâng Abraham Lincoln. Đại kia hạ cầm pool này nè đặc nòm đặc bay để bàn trô trung ở Amrit mà đọc sắp ngay nâng. Ok, bê về liếm màn ớ. Ấy, ở vậy đại dân chọn chay đùm đây màn ớ bê về liếm. À lớn ní dân chọn ai lược thiệt à bằng chọp tay mà đón hơi miền ấy đại chìa xa phải chọp bánh tay chọn chọn ai tha. Đầm bay cho đâu chỉ vượt chia xạ cơn nâng. Thơ bà cán phải chọp ấy khá tam bọt vì sao đại lược bàn phơ ai chô chơi mà đò ngay nì.
Anh đang xong chơi lục sụt thiệt à? Bản thay em lừa vậy để lục chẳng gì, xong chơi. Và cùng chúng vô cột mùi. Cho nhóm xong phải pram nửa ti trong cáo ấy. Đâm bây chui lược thực chất đó lục hù nửa cừu từng ọ nâng côn xa. Khi nhóm kết thành chơi, mình khó phì lục sụp bát, lưu lục rạch thai. Nơi nửa nông sừng cốm mùi. Rư cò dương sừng kết mức nông phù mùi, nông khôm mùi, nông sọc mùi, rư cò nông bà tê mùi. Bà sân chê khăn ông mà sọc nâng á, ọt miên nẹ đà bà cài xó mông, ọt miên nẹ miên xó. Dương cua tà, dương ái kết tha, nâng màu bì sọc nâng, màu bì bà rệ bọt cà lại nâng, mình á cháu ý, mình ưu, mình nà mình nẹ xó. Khá lại tới chìa nẹ bà cài, rư cò nẹ miên bàn. Bà nè bà tôi tự vấn bà sân chê khăn ông bà tê mùi miên nẹ miên mà nẹ. Rưu có mình nè bụi cài mà nè. Sống bây giờ mà nè, cái đó cũng thay cho anh cái này. Rưu có thay mình nè. Để dương mơ tới cứ ọ cha mà nè. Rưu có đọc nè một phần nè. Cứ mình này thay dương từng ọ cái này nó có ai thơ bàn đôi quạt này. Trong sông lực thực trận chẳng thay dương thơ bàn đôi quạt chẳng. Còn ai kết thay dương mình ai thơ bàn đôi quạt nó cứ bà kết chẳng cứ khâu hay. Mù là hai đã khâu nắng thuận dương cái lấy mơ khuôn anh bên thay. Cho kê thơ bán mà dương ọt thơ bán. Nhưng dương mơ cái lấy mặc luôn dương bánh mù là hát màu bì miền tràn. Đại kê thơ bán là dương thơ bình bán nó cứ bởi đá màu bì rương tràn này. Rương bẹp bọn nâng luôn dương tăng bì rồi biếp nhằm. Tăng bì rồi biếp kê, tăng bì rồi biếp thơ ca. Tăng bì cũng là thô, tăng bì sẽ mặt tập hiếp xem xình. Cho hãy mình này thơ ọ ca. Đôi cho đôi về hà anh chân, đôi mê chân. Cứ dưỡng viên chia là bỏ ai rút bầy. Dưỡng chia nẹ thầy chạp dò ca từng ổn nâng. Hãy bởi dưỡng khơi mà nữ nam nẹ thầy chạp dò ca bán. Dưỡng tay nè kết thầy. Mấy bạn kia chạp bán. Bởi dưỡng sừng kết. Bởi dưỡng lùm ất mến tên. Cứ thầy ổn miên ấy ổn chà. Cứ thầy dưỡng thử prăng bầm bán đôi quát. Vì mục tầm mình đấu chứ bởi nè bán bà hái. Rưu có ai nâng lực quần. Chẳng nhầm xong lực thực chất thầy dưỡng cua tại prăng từng ổn kia đầm bấy. Khuôn dương phong, đầm bấy khu xa dương phong hay đầm bấy bà tế chiên. Bà thay em lươn ích nhầm chùm hiệp ở chú bác thầy phụ vọt bà nhóm cư cầu nẹ thòm bà đá. Nơi sọc bà phân ông khai bà đi vế. Hồi ổn miên chánh việc bột mà khu miên kê ấy đừng ổn. Chùm riêng phẹt chóp mà đáy nhóm ổn chiên mà vốn phá dương lụa tới bàn bài sập đà là. Hồi bà tổ bình đông máu nhầm thừa bẹt thuê bà đá bà đá hay nâng rô xì bà đá bà đá máu. Sắp thay đó thì mình bà cầm hôn từ bồn phát một bồn nội cài bồn muối. Mình cầm hôn muối cho một yên group. Và nè rồi thì ở chào nạ trò hợp rằng bây giờ hỏi gọt score. Hay cầm hôn nâng nâu mình rò ngay. Nhưng mình cầm hôn ở ra cơ ba sang song ở kia bè vô nâng. Mình cầm hôn buôn tiết bẹp bồn cho muối nâng cả sĩ cám cư Eco Agri Center, Eco Agri Farm, Khmai Organic cho muối nâng ảnh tì bài tòn. Tương ổn nâng cư miên bầu cực lực phá chạy kỳ tế phá chìm mà rồi nè ấy đấy. Hồi nâu bệnh nếch đôi lục rạch thà lược xe ấp. Ở lời nế dân miên vật trụ cả chục mùi tiết. Vật trụ cả chục nâng nhầm xong ai tương ổn nê châu rúm. Hay ai châu mơ Facebook được có website tới vậy. Đã thà vật trụ cả chục FM mà rồi pram. Hồi miên ạ tập bọt lược bì. Miên video clip lược bì mà rồi mà phây. Lời nâng mà rồi mà phây mà rồi xám. Hãy sao đó là ổ là ổ, hay nâng không nâng có miền ở vây để phẹp bọn cho mỗi nâng giả cái đơn này. Bạn để than, cả sẽ cam ấy chẳng hay. Vô dương mình, khi nhóm có thơm dây mùa lúc sử bát ấy, thầm hồng gói dây nâng dây văn là bất nâng. Dương chứa hàng sắp nẹ tới học sắp nẹ. Bất nâng là phê dương dây đã nâng khăn ông bộ bọn sắp xài mối nâng nào có mở bàn này. Dương ấy xong chôn châu mơ hay miền tăng phi chập bọn dây thiệt. Chập bọn kia dây thật phơ cà rô xì mất ở lỡ phim rồi chứ nằm. Lúc đó thầm môn màu nâng có phép thầm chỉ vật nẹ rô xì nẹ xạ cửa nâng dạng mạch. Khi ông sống ở thơ chìa bà sân chìa dương chìa nẹ rô xì nẹ bà có bà chìa bà cam nâng. Mình hàn đi phây gọc bùa đá để lúc sạp bản lực màu nâng tầm xùa nâng ọ lùi hết. Mình chụp cục ấy tiết. Nhưng chẳng mình tổ dạp phép bà hai chìa pram để dương thử kết. Tì mùi cứ hướng sọc phép chạm bánh nè bà dương rô xì
ngày chư một ngày chia mà trở rồi thì hay tâm bay sau cuộc phết tôi dương kết vượng nhám kết vượng hạt pran kết vượng ấy nè chừng ngư chiên tôi mộc đại mệnh cả màu pi mê rô màu pi bản hạt pran cả màu pi dương ở bản hộp chùm này trầm trớ rồi còn miền xài chết kỳ mì chết đàm tình tâm năng sau cuộc phết cứ mất tập hiệp dương hồ si dương ca dương hồ khlăng tới căn lập bay tới khi chơi được mưa mọi dương thôi anh ấy căn hồ si miền lăng lê họp anh nào sao anh ấy có dạp đài hai thì bấy cứ rừng cứ xa rồi si căn là tràn tới plek ple ở vì bố bây giờ vô bê vì lên chụp bàn kết cầu bập bồn bắt đầy ấy từng ở chỉ vì sai nari nari nên cứ tha bập anh hồ si thống lên cái đường bài bắt đầy vậy chụp cái đây nè ấy bà bắt tôi dạp hiệp nâng xu tham miền sụp hẹp mừng cô ọt ọt đài tì bốn rừng càng nghề vì phù dương thưa ca một ngày đến cứ đầm bay ấy ta đầm bay kêu xa đầm bay bờ tây chiết đầm bay ấy bên này dương có thể kết tha tùng hôm ca nghe để dương thưa đến phù pan này hồi tôi tì pram cứ sự mặt tập hiệp đôi lúc sự bát tha những tha thở bờ đầu bờ đào men ta bờ đầu bờ đào ta kế bị thở bờ đầu bờ đào luôn ai tiền từ từ liền ai tiền na thở rô si phong na thở liền phong na thở đắc nòm phong lịch bộ má lịch bộ bồn cấu cả đường bình đà chẳng ai cả rô si nâng dương tự tại lẹp bọn bê vi lý hai bà hai chị thờ ca thơ tràn thơ ca tràn bê vi lý tràn chiêng nẹ đẹp phụ ếp xên tí bốn nằm bây cô ca lục là thá lực thá khi mà rô si nâng tạm bài bộ phật sá sá nà tạm bài phật sá sá nà hỏi ngay nế kì thà khi mà vô cô ca nà không phật sá sá nà miên tràn bần tái khi mà vô cô ca thờ bốn nế thông thống màu không ca ăn vọt rô si nâng sống tốt mình pram cứ tìm mùi ai từ mơ khuôn ai đó cứ tẹt tông sao pram nâng anh mơ mùi mà đòn mùi mà đòn tới tăng bị phụ tăng bị sạch lập sạch tăng bị sạch lập ấy rưu có chuông đô cái đường để thuê kỳ nhiên này nâng tìm bí cứ trái cầu tự thò trái cầu thò nâng cơ thử thơ sạch khá sạch lá như vậy ớ cả lạc ngày trái cầu trái bài vinh thà cầm bú trái bài vinh thà bấy cầu thà cầm bú thò nâng phải thà cà bật chẳng tại cầu thò nâng miền khăn tấy sạch chạ cà tình nhu bởi chỉ nét rô si mình miền khăn tấy bạy rô tê đôi lúc sử bạn dạy chẳng một ngày là vô hốt nè hai bịa khăn tấy nâng cứ thay dương ọt thông một ọt thôn tư nâng ở vấy để cu ọt thôn hai nâng ọt thôn tư nâng ở vấy để mình cu ọt thôn để tiệt dương khuyên kê ọt bán bà này dương ọt bàn anh nâng đẹp bị xe hai sạch chạ cứ thay tôi là dạy tiền vậy cho bà lo vậy tiền đôi chị quật vậy tham ích kinh chấn hỏi cả tình yêu phía trên cứ dân bạch mà đồng cả tình yêu nó cứ thờ lịch bạch đấy bờ lục sự bạch từ biển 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 ở từ chuyện này miến đọc bài kinh sô thầy che phi là na má che khuôn anh miến na phèp phong nhưng che không sai chỉ được khuôn anh nhé tâm phật cọt lần mà sập hơi giờ được phơi hỏi ở hiện phèp thì nó che phi là na rồi anh nó có ạ cả tình yêu đây ấy bờ họ xin chẳng ăn miên này, công bạch ta đòi hưởng cho bảo cái tiền, còn là bất năng họ ăn miên này hay chỉ nằm mơ thôi. Thì bây cứ plum bị hiền thọ, thở che hết chấp ba mong, meta cả na upeka mu tại ta nên thở tại che hết chấp ba, hay vợ che mình chấp ba thế có mình họ xin miên này, hay vợ chồng chấp ba nên tôi là gì khỏi tiến. Thì buồn thì bây thì buồn cái thà sầm khăn cứ ni cả thọ từng bụng mùi. Nếu không như cả thua thì một mối nâng cả nà dương thư bà thiên cọng hôn ai tập biết thầy nè dụ cọng hôn, nè dụ sát tha ban, nè dụ sát ai, nè dụ sát la ai cái đấy thầy đầm miên lạc khăn bà mối nâng bàn thua tới chục chế hay nếu không bà mối nâng hôm sau trua khlấy khlấy cái thà miên bà mối hôm cọp tục đấy tì mối cứ ọt thốn tì bì phía nhạc là lực tì bay prang prang tì buôn chay lùm lê tì prang mạng nạc sâu hay tí bà mùi mơ ca khóc trời hay mùi mùi nâng lùm ất tí tiết áo thốt nâng bẹp bọn khăn tay phía ả lắc nâng bẹp bọn sạch tệ nâng sạch tệ nâng mạch tiết sạch tệ nâng bây thở miên bẹp bọn bà nhà tiết hay tọt miên sạch tệ ọt miên bà nhà tệ hay đồng bây bàn sạch tệ nâng nâu thở thơ sạch mạ thị nâng hướng mùi bà xênh tôi là vèn chàng ai tiết prang prang cứ prang chuộp mà em prang ngay nâng xài ọt prang đến bạch thở xí tiết bất hà prang hay prang nở pel để thu ta đòi pel ta bỏ bá prà mong chúc phở này hay phiền chớ anh chăng ở chuột chạy té
chạy lệ bàn mau mê kê nâng cứ tục ai tưởng ồ anh ấy bỏ anh nhỉ bỏ anh nhỉ bỏ anh hãy mình sẽ thích cầm một co dân tích thức bàn nè anh đặt ở sâu là chư ấy chư tới mẹ ơi chư bông bôn chư bông bôn bọc lực chư bạch mơ thì mình tình ăn sở đoàn ngay ao thế anh ấy có dạp đài mơ ca khâu trời cứ tham mơ tưởng ồ lô ta tha bất đầy mà thơ ca dân chẳng tận sốc tục của xa quật dân mệt dân mệt xa thì chê hay bồn miên bánh hái thì chui đọc xa đài mẹ nó sẽ ai thường quát ấy nó sẽ ai thường hướng trong cửa xa quật tiện bà sân dạy ai thưa tự bàn nâng hướng thọ á hay hướng bẹp bò nâng sốc của phim xa mà tự phim nâng quân thật thoát nhau miên cả đá chùn nâng nây xông chùn mà nẹ mà sờ lắc hay khi ông miền ở nụ sao vậy mùi tiết cả đà mà sẽ lật tiết về phần nâng ca co sang khuôn ảnh nâng không ca co sang khuôn ảnh miền rồi bỏ sập hơi mình ôm một giấc rồi bỏ lục xì bồn phênh còn tự xây xài sắp chùm nội hay khi ông chưa tha từng ọc nên nè khá bàn á nè khá ọt chân này nè khi ông print ở bên xa át tích ấy nòm khá nê dơ tự thớ cần chọ chlô mục chlô chàng mệt chlô mà ngay chân xuống khá nông xài sắp chùm nội nâng dương bàn thư ấy khá ai nâng dương thư ấy trời thư ấy khó tại ta mà vấy đơn miễn hơn là sai sắp nâng anh nâng việc sửa trong cơ hội bằng phát nâng kỳ tha mình trong cơ hội kỳ tha miễn bày tiết tìm mối cà rô xì trời bà tam bà châm bà tế hả lấy kỳ ở dương kịch bày phì mà phì khi ông phì qua thì anh khóc nền tích phì mối kỳ people cà nâng dương môn nâng hồ xì ấy thử kịch tha ta ở vấy để dương rô xì nâng bàn chui mà nữ mà nè không còn hôn dương chui bàn mà nè nè để tôi phò phải giáo bây giờ ban mà nè ban mà bật tế hay ban mà sốc hay ban mà phùm tí mũi phì tí pí để kết âm pí planet tha ta bây giờ ngồi xin nên mình khôi bạn giả ca thế mình khôi tật ấy mình bùng bồ tật ấy soi ngọc trời đấy nè hai tí bấy cứ profit bây giờ ngồi xin kết thả năng chuyển năng nhớ vừa chui vừa chỉ chôn bàn chui bạn để than cả phần này ăn miên chuyển năng sao anh đang gọi từ một đài cửa lùng được cái này tôi cứ thay những cái thay hồ xì si láng chập làm láng là lùng mà hai nè con ông cà rô xì cứ lục chào đó đường thay kênh của anh kê bàn miên bọc bè kê bàn miên thường bừa khó bàn miên mẹ này nè lâu lâu nè đường là o chả nè phần này mình từ đạo mình thưa đi từ đạo mình hết từ thưa đường là cọ là bò xì là o chở nè mình non mình thưa thế từ bộ bùa hết từ thưa đường là cọ đôi mà ngày nấy còn là chạp đường cosmetic ờ mà anh xàm sập tàu mà cái lãnh xàm sập bảy tàu mà cái lãnh tiền hay nè chạm nó phụ mạng nhau mà phép nhau ồ hả nà thương mệnh thương mệnh thương mệnh trong cái ai nâng cứ tha đồng bây chục chế khiêm sống bột vô sâu cổ phép xà mạng tập phép quân là thoa miên thoa buôn phép nhau lực lạng nâng miên bản năng mình cực tế cứ bột cho mùi nâng tu sản ạ vị sái miên đây thơm mươi vẻ hơi nâng bột cho mùi nâng ở cả các tam bề về liền mùi mùi cứ khóc nè ngày nay dương thử ai thưa này ban chín năm coi dương ai thưa nút ban chị đam lạ à lần này dương chuyên đo bá sa trong cõi bờ lục sông sầm bát nhóm kết tham ở vậy đại chi cùng rù nì cọt bàn phớ vậy là smart trong tới đôi chìa phố con từng pin nè nâng về đôi chìa bong bồn trong nè bằng cao mềm bong bồn mà đại trong bằng cao thì vậy để chúng cột đục nhập xe anh bỏ cót cứ ca khất khom nâng ca chai đồng lê từ có ca lạc bóng bỏ cót và vậy để chúng chọn khơi nhằm chọn khơi nhờ cót đi chồng rán chuyên nâng giang hỏi nà một đôi đoàn tư một bòn đoàn đồng bây ỏi cót miên xa mặt phiếp nông ca chui ở bàn thổng về cao cót chui chạp khắng nơi bê được gọi ở cót ạ xa mặt phiếp mà toàn ai chui thua ỏi miên ca bài bù thổng chân có sẵn khâm thà nhạc đó nên là tí ní chui chung trên ở bộ cót có đôi chứ chui cọt ở đi trong đoàn căn để khắng tam dạ không co sang khuôn anh ở khắng đâm bay chập cho đôi giọt cọt phơi chỉ đại cú rước co chia sa hạ sa tha phần đất nông cao vầy vầy tăng lai đâm bay ở viên miên ca ở prai pru thông hay lúc sầm bát anh tha chia ni mật tụ ni u sa cam dương mùi đẻ chẳng hay tham tao dương phơi mắt đâm bay trong khơi cọt khai tới chia lật tập hòn mũi để ai luộc sầm đẹp bị phục lốc mình mến xa mẹp tại vì phục lục nó không lục vọt lục thế cứ vì này tham về ai cốp bằng đọc tên lưu vì phục lục hay trong con tôi lưu cờ sụt thiết ra đầy dưới tham bà ca nà dương prang prang ở miên ca ngớp lãng mùi na mùi cọt lãng vì hạ bà đôi chìa vấy đầy đầy dương chui khuôn ai nâng cứ xa nâng chui nạ đồ tì bà ca nà dương chui khuôn dương ở căn đầy phung phu nâng ở đông ở đóm cứ xa nâng chui nạ đồ tì ở căn đầy phung phu nâng ở đông ở đóm đầy
chẳng ở lúc sống bắt nhưng chất thà miền sấy đại chìa khlâm xa sống khăn nông ca bình chún xa tư nẹ cừu lục cừu và lõ pram nhật tì và sống chênh lực. Mình đo pram nhật tì đấy ta mứa buồn đôi chân bây giờ cặp bật đọc bề chân tới bong thì ra còn bề nhạp tiết á cặp bật đành chấm nốt lo lo chỉ chân thì bề nhom dễ chân bề chân đọc bề chân bong tới bề nhạp bình và buộc nhom nó khơi tha và hai chỉ miên pel pi mau ấy không đẹp luôn ấy để chân đành đạm mặc xài máu và vậy tới cứ nhom còn ở trong bề chạy tha xã hạ cấn và xã hạ cấn tôi dừng bậc căn thứ sau đây mùi tha what you learn is not what you become. But what you learn is not what you become. Away the net rin, away the net up room. Man pakota, young and clay tow, doge away the young rin and day. By young Uti Hot, a chung cal rin pet, pantato twin, yo by young Uti Hot, and by chung cal, young rin kang, angsinger, pantopil to twir, toy net look, rabukai, banay. By nung, by the topil chung cal rin kang nap sing, sapata to twir, pakai kang nam whip sing, young though. Junku. Cùng ao yok à chấm này đang đang chỉ ốp sạ và sầm rập và đây ao dương chuột chi được không ạ chi bạc cầm mà chấn dương thử kết tha đôi chờ bon thì ra còn miên bạc sạ chẳng bờ ốc cá năng vì miến mà hay tiệp sa năng vì miến dương cùng kết thấu à dương ắt chấm nia nhà năng phong được phơi chẳng mấy nừng dương mình bắt vô về chỉ ốp sạ thì nè mình bắt vô về chỉ ốp sạ thì hay miên pe khai dương cùng khai kê nè đầy miên chấm nia dương ưu thì họ thà nơi bên được nhom bậc cao cầm hồn tham liệp chẳng tuý tàu môi hơi tàu mưa cù bờ trên dương mà cầm hồn chụp pon này nippon pen can sai pen mà cầm hồn mau bị suy hay axonobel và ICI đôi lúc ấy pon này mà cầm hồn mau bị norwest ấy cho tần này thông thông à hơi kia sách chẳng dây thà bờ dương dây bị chụp niên nó đang ấy tụp tiếp tiếp kia thế kia bậc cao mau cầm hồn khai miền là dụng mà rồi cho năm này tay dương cùng khai và bay khai chứ à vậy để dương mình chết cá bất nghề vì pro à nắng cứ chịu ốc cá để dương riêng nói chết mình chăng và chịu ốc cá để dương riêng nói chết à vậy để vì mình chịu chụp nến nếu pe để dương chết chụp nến nhưng dương rồi lui ban chăng mấy cái dương mình prang ở vì mình chụp nến nhưng mình hơi nhóm tay để dây tha nếu pe để dương bậc cao ấy ban mối cứ cá bất đôi dương bọc bùng lui ban chăng đấy nhé và đôi dương bọc bùm lùi bạn à lâu dương xua thà lâu dương riêng ấy để chè bạc cái chuyện bọc bùm lùi mình chẳng chẳng cá bớt dương từ bằng cát đó mà từ phải lật ấy mui bán và cứ dương phải lật tranh rồi ngay lụa bán rồi ngay cứ đôi thì dương bọc bùm lùi bán rồi từ ngay chẳng nhỉ dương mới là lâu cầm hôn hệ anh và thọ khá ắt sal lùi bán xem mà đừng cầm hôn apple đấy và apple sal lùi nó không khang món và sal bay rồi ha từ bằng bay pon lui apple để sao nông khang này vô ao rót thập bị bao cái máy dưỡng chai ban 80 năm, bạn, nè, nên là vô mà chun sầm đáy chai 80 năm thôi ở trai của bà đấy, hay là lâu về tục lui chào và chào đôi chào, nè, nên là cô nó nông bạn, nè, kì cái bông tập hay là lâu nó lui mà nó đo sẽ mấy bị tràn về, nên chẳng dưỡng cất mưa bị khăng chẳng đẹp bông bông lui thì chẳng dưỡng cua tại non kia ở đây nhà miền cầm đất là bằng cờ, ở bàn tràn thấy ở cả nó không bật tay cầm bút chì dưỡng đi cả bật ở cả tràn này, bạn, ở cả tràn này. Vì bố cá này bởi dương bà là bó kê sân là tầng ốc miền đây thà là bó tầng ốc nâng dương ai bà cá bán sân là tầng ốc là hơi dương miền ốc các nông ca bà cá bì đó là trang lực lục đồng lấy ní chùm này đang bỏ dương cực bông phúc lăng nè xong cầm ai dù việc thôi tiếp ở xó chếp xét đồng lấy ní chùm này đang khang xạ cường để trong tiếp tiếp thà nó không cầm bù tặng phí cứ chùm này đang khang xạ cường cơ đôi chơi chùm này đang khang phiếp trên này đất đó sân thay chơi chậm này đang cầm pool nông ca transform nô biết nà vấn đề kế ban sắc xa sao chiêu thà nô pe để dựng chestic tuổi được gọi chestaster chestic tích cứ ở ban ca thằng ở hơi khai tới chơi chậm này đang nâng khai tới chơi cứ thân nặng sẽ mệt luôn dương địa phong ở vấy đại vì phục lâu qua bẩm phốt cứ nẹt bận được còn nẹt để chơi cho ba chơi ban si chậm rứa cái nào chiên đo cầm đợt này phep si chậm rứa mình đi thay dương nâng miên đồng lại luôn mùi để ổ cha mình tên tha ta thay bằng mán cứ đồng lại mình ai cắt thay bàn thân ô mình ai rô cầu vầy mở đồ bàn chân thế ảnh à, ác à, cốt nâng nông bị phụp lộc dương ní mình đi thay kê vì vọt ổ
khăng mệnh tên đôi chồng này đăng chuyên đó cái hào nào lịch ấy nâng dục sầm mày chồng này đăng hay lời vì chuyên tha chuyên từ dục sầm mày để cái hào tha ấy mùi tiệc cái hào tha còn information ấy nâng bên đây check mark còn ao bịa tha data ấy vì muốn về chồng này đăng nâng về nơi tam còn lại đó a còn băng gì cho nào đại đại vì admin nơi còn lại mùi tì hay bộ Google, bộ Amazon, bộ ấy nâng cứ cái ban từ điệp trong chỗ này đăng nâng tôi chỉ data ở hỏi tôi chỉ trong hồ sơ cái đó cứ miên tục tin là đi để group con mà biết thời ca tại dân vô về à vô data nâng vô máu màu prà hay con này dây tham dốc sao mày nâng cứ tham mây đồng ở nghiệp sao mẹ lại chơi phải muốn có tham mấy sao mẹ lại lấy có tham mây sao ta tân là này đại viên miền nắng cứ viết smile kia tặng oh bị muốn dương ắt chết nè để chén thọ cha mình tiền vấn đề đó lấy à ắt chết hay tặng mãn đôi lượt bằng xong rồi bạn gì mình chẳng cứ cho tôi không google tới cứ e thu dần bảo dương rồi mình khơi công dễ tha rồi ắt miền thản dương ắt toàn chơi rồi để dùng vay ắt đấy nó việc khâu tiền nó chẳng mình ai chân tiền nó mau thì thản là rồi ắt cho mày ai tại nó chơi game rồi cứ say của miền này được không nắng cứ bị e thu dần mình đi tạ được answer bây giờ nhóm sao chưa bị cót cứ cái miên chung mua mối cao chậm lại bỏ cót được answer ấy đây mình nuôi cho ngó ấy đây mình nuôi cho bán cứ miên được nông nông tầng ở dân tế về tiêm tia tham dân dốc tân ở đây nâng ấy được ở nông miên ở hải thành là dân dốc vơ mách ở bia miên phiệp si cho mà được nâng khẳng nuôi nẹ nâng miên đồng lại mối đó xa bán đã bởi nẹ chơi tích tuyết viên nâng khai từ chị ọt bán cả ok